Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv yuav los hais xov xwm uas rau peb sawv daws ib tsoom kwv tij sawv daws tau mloog tau saib ua ke na yom. Kuj los hnub no kuv kuj los kauv Facebook ntawm no yom, kuj los pom ib qho clip ntawm no yom, uas kuj thov txim ntau ntau thiab na yom. Kuv kuj tsis tau los hais phem los hais li cas tab sis nws kuj yog ib qho uas tsis zoo yom, uas peb cov Hmoob tsis txhob coj thiab tsis txhob ua li no. Mas kuj yog ib qho uas ua li hais ua dhau cai dhau lawm yom. Tas li kuv saib ntawm no mas lawv sau, tus sau ntawm no mas kuj zam txim ntau ntau rau tus uas post the video no thiab yom, kuj tsis tau hais tias yuav los muab hais ib qho phem kom ib tug twg muaj ib qho uas kev xav li cas. Kuv tsuas los pom ces kuv tsuas los qhia los yog tsuas los tham rau peb tsoom peb sawv daws tau mloog, tau paub xwb yom. Kuj tsis tau hais tias yuav los muab ib tug rhuav los muab ib tug cem li cas na yom. Thov zam txim ntau ntau rau cov phooj ywg sawv daws thiab, thiab tus tso daim video hauv Facebook no thiab na yom. Koj tau sau hauv no hais tias vim xav saib xov tooj dhau lawm thiaj yuav muab tus txiv ntaus kom tuag na yom. Tam nrog ntawd kuv tsis tau nyeem lawm yom. Ces uas ntawm no kuj yog ib tug, kuv tsis paub tias yog li cas yom, tej zaum yog ib khub niam txiv. Tas li kuv xav, ces uas ntshe tus niam yuav saib xov tooj los yog li cas tus txiv muab cia li cas na yom, ces tus niam kuj muab tus txiv ntaus, uas yog ib qho ua li hais kuj tsis yog kev cai lawm yom. Mas kuv kuj tsis paub piav xyov li cas yom, ntawm no kuv mam li tso peb saib seb uas nws ho zoo li cas na yom. Txawm ho zoo li cas los thov ib tsoom phooj ywg los yog nej txhua leej txhua tus zam lub txim pub rau kuv thiab na yom. Kuv tsis tau los muab ib tug cem los muab ib tug hais li cas, tab sis nws yog ib qho uas tsis tsim nyog uas yuav los sib ntaus sib ceg vim tej qho nyuag ntawd xwb na yom. Vim tias tej tub hluas xab maim no ces yeej, ua li hais yeej nyob rawv ntawm lub xov tooj lawm xwb, kov Facebook los yog saib lub xov tooj xwb yom. Tab sis mas tsis tsim nyog peb sawv daws yuav los muab tej qho zoo li no los ua teeb meem rau peb lub neej na yom. Yog li ntawd no kuv yuav thov muab daim video no tso me ntsis me ntsis rau peb sawv daws saib yom. Txawm zoo li cas los thov nej sawv daws zam txim pub rau kuv thiab na yom. Nws muaj nws hais kuv kom nws muab kuv tuaj kuv yam nws tsis kam muab. Kuv hais kom koj qhuav lawm hais yam nws tsis pom, tsis nyiam. Pab, kuv hais kuv koj muaj pov lawm hais kuv tsis nyiam rau hais xov tooj na koj paub lawm. Pab, kuv twb tias kom koj mus yuav lawm, mus nyiag los los twb tsis qhia kuv thiab lawm. Ces muab tham qhov twg los thiaj kom xeeb mus muab, thaum xeeb muab nyiaj mus kho lawm. Qhov tus paj nyiag los tsis tias muab xov tooj kuv xwb na. Kuv tsis pom yam kuv cuam twg. Kuv hais tag kis kuv ntshav ncia tuaj kuv tsis laiv. Meej los tsis muab, ntxawm los xyov yuav tseev tam sim xwb yuav ua cas. Hais kom koj pais muab kuv tuaj tim no na. Tos tos los hais peb muab xov tooj na. Koj tos kuv koj muab kuv tuaj kuv tsis ceev na. Ntxawm, Ntxawm, koj yeej tsis hnov peb hais lawm, kom tsum koj yog ib tug poj niam tsum ne. Nyoo koj li. Kav liam kuv mam thaij no lawv tham muab rau cov neej tsa saib. Hais tsis laib ne. Hais tsis laib ne. Tsis pom koj twb muab nyiag mus kho cia li. Ob peb hnub no lawm tsis meej los xyov cas tsis muab li. Txiv yom, kuv yuav tso li no peb sawv daws saib xwb, yog tias tso ntau ntshe nws yog ib qho tsis zoo thiab ces uas kuv yuav tso li no peb sawv daws saib xwb yom. Zoo li cas los thov ib tsoom peb sawv daws nej zam txim pub rau kuv thiab. Nws tsis yog hais tias kuv yuav los tso li cas tab sis mas tas li kuv saib qhov no mas nws yog ib qho uas tsis yog lawm yom, nws tsis yog rau peb cov kev ua neej. Vim hais tias peb kev ua neej no nws muaj ntau tsav ntau yam rau peb sawv daws coj sawv daws ua yom. Tab sis peb sawv daws yuav muab tej qho teeb meem me me li no xwb coj los ua li no nws tsis yog lawm yom. Ho tus ua poj niam ntawm no los nws kuj ua dhau cai zog me ntsis lawm. Ua zoo hais xwb los yeej tau lawm yom, tsis tas siv dag siv zog los yeej tau. Vim hais tias nws yog ib qho uas tsis raug ntsej raug muag rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yom. Txawm zoo li cas los thov kom peb tsoom phooj ywg sawv daws nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Txawm kuv ho muab tso li no rau tham li no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib los thov nej sawv daws ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv tsuas xav kom peb tsoom phooj ywg sawv daws paub es sawv daws pom es txhob muab coj los khaws ua npeb yas yom, kom peb sawv daws hloov pauv mus, tsis txhob coj ib yam li hais ib yam tej mab tej suav. Peb yog kev Hmoob, neeg Hmoob, peb tsis txhob ua li ntawd, nws yog ib qho tsis zoo rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, luag yog saib peb tsis raug nqi. Yog li ntawd no hnub no kuv kuj los muab qhov video me me no coj los tso rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib xwb yom. Thov kom peb ib tsoom Hmoob los yog cov muaj neej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov kom nej sawv daws khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, txhob muaj kev sib cav sib ceg. Thov kom peb tsoom phooj ywg sawv daws nej tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.